Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҟны адырраҭара «Аспорт адунеи». Аҽыбӷаҟазара, анапылампыл, ашьапылампыл, адомино, ашахмат уҳәа уахатәи ҳапрограммаҿы. Аҟәа ақалақь иахыркәшахеит адомино асразы Аԥсны ачемпионат. Уи иалахәын 40-ҩык аԥышәа змоуи адомино асыҩцәа қәыԥшцәеи. Ачемпионат еиҿнакааит Аԥсны адомино азы афедерациа Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ацхыраарала. Афедерациа ахада Ҭемыр Лакрба иажәақәа рыла, ачемпионат хықәкыс иамоуп адомино аҿар агәыбылра дыркра, жәларбжьаратәи аицлабрақәа рахь анеиразы зыҩаӡара ҳараку аҵеи реиҵааӡара. Еилкаахеит қәҿиарала аицлабра аҟны зхы аазырԥшыз адомино асыҩцәа. Ииашаны ахәыцреи, ирлас алкаа ҟаҵареи зҭаху аинтеллектуалтә спорт хәмарра аҟны сынтәа Аԥсны ичемпионхо ахьеилкаахо аицлабра аартуп. Аԥсны адомино азы афедерациа ахада ҿыц Ҭемыр Лакрба иқәгылараҟны иҳәеит уи хымш ирылагӡаны ишеилкаахо. Ачемпионат аера амш аламҭалаз изымҩаԥысуа Аԥсны ахьыԥшымра амш иазкуп азоуп. Аицлабрақәа ирылагӡаны имҩаԥгаз абрифинг аҿы минуҭктәи аҿымҭрала иаргәаладыршәеит Аԥсны ахақәиҭра зхы ақәызҵаз аҵеицәа. Ачемпионат алахәцәа ныҳәамшык еиԥшны ирыдылныҳәалеит Аҟәа ақалақь ахадара аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы аилак аспорт ҟәша аиҳабы Ельза Ҳагба. Комитет всегда поддерживал и будет поддерживать этот вид. С каждым годом очень много желающих, которые хотят заниматься домино. И я думаю, что ещё больше будет. Мы всегда рядом и всегда поможем. Аԥсны адомино азы афедерациа ахада ихаҭыԥуаҩ Гари Бигәаа иқәгылараҟны иҳәеит аҵыхәтәантәи аамҭазы аҿар адомино ахәмарра шьҭыркаауа ишалагаз, рыхшыҩзышьҭра ари ахәмарра иахьазыркуа шгәахәароу. Аҿар ирацәаны иахьа абра ҳаспорт афедерациа домино иалоуп. 13, 14 шықәса зхыҵуа рҟынӡа, хәҩык рҟынӡа абра аҷкәынцәа хәыҷқәа аҿар рацәатәуп. Уи ауаҩы игәы иахәаратәы иҟоуп, уи аизҳара иатәуп, ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аиашазы, иаразнак ҳалаԥш иҵашәеит ахәмарразы агәаҳәара рыманы, иаразнак рыхәмарҭатә ҭыԥ аномер 2 аанкыланы иштәахьаз Аинар Иордан иҩызеи иареи. 14 шықәса роуп ихыҵуа Аинар, аха иҩызеи иареи ареспубликатә ҩаӡара змоу ачемпионат рҽаладырхәырц рыӡбеит. Вообще, с детства начинал играть домино с близкими родителями. Аицлабра раԥхьатәи амш азы имҩаԥысуеит ҩыџьа-ҩыџьалатәи аиԥыларақәа, жәларбжьаратәи аԥҟарақәа инарықәыршәаны. Адомино иарҿиоит ауаҩы ихшыҩ, ирлас алкаа аҟаҵареи агәынхәҵысратә хәыцрақәеи рзы зеиԥшыҟам хәмарроуп ҳәа дахәаԥшуеит адомино азы хынтә Аԥсны иачемпионхахьоу, иахьагьы зԥышәа аицлабрахь изырхаз, 64 шықәса зхыҵуа Шьоҭа Ашәба. Адомино шәара шәгәаанагарала ахшыҩ аԥыжәара агоу қәҿиароу? Ахшыҩ аԥыжәара агоуп. Ахшыҩ. Уи аӡәы игәы иаанамгааит, ари уԥхьаӡароуп, ари еицуҵароуп, иааиуа удыруазароуп, ус ишабалак иҟалаӡом. Абри ашахмат иаҩызоуп, абригьы зегьы уԥхьаӡароуп. Абра адунеи ачемпионат аныҟаз иубартә иҟан, абас ахаҳә нықәырҵан иаразнак ирыԥхьаӡон, ари ухшыҩ азын ишыхәыҷу иддырҵон. Ари аинтеллектуалтә хәмарра еилых дамаӡам, ихәмаруеит ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа, ахацәа, аҳәса. Адунеи аҟны адомино ихәмаруеит миллионҩыла ауаа. Ҳтәылагьы иамоуп ахатәы еихьӡарақәа. Жәларбжьаратәи ачемпионатқәа ирылахәуп аԥсуа домино асыҩцәа. Еиҳау еихьӡароуп адомино азы адунеи ачемпионат Аԥсны амҩаԥгара. Араҟоуп иахьа иуа иҿыцу ачемпионцәа, араҟоуп иахьеилкаахо Аԥсны еизгоу акоманда аҟны зҭыԥ шьақәзырӷәӷәо ма ҿыц иаанызкыло. Ерик Лагәлаа ачемпионат ӡбаҩы хадас дыҟоуп. Иара иажәақәа рыла, аиқәшарагьы азыԥҵәоуп 40 минуҭ, аха ахәмарра хыркәшахар ауеит 200 очко згаз риааирала. Убас иахьа имҩаԥысраны иҟоуп жәеиқәшарак. Ерик Лагәлаа дазааҭгылеит ари ахәмарра иамоу аԥҟара ҷыдақәа, иара убас ахәмарреи урҭ еилеигареи гәеиҽанҵазар шилшо, ахәмарра далцахаргьы ҟалоит. У нас три вида карточек, да, жёлтая, красная и чёрная. Чёрная карточка, она уже, если показывается, это значит, игрок удаляется, вообще удаляется с соревнований. А жёлтые и красные что означают? Жёлтая карточка, как бы, это вот все те моменты, можно сказать, которые, значит, вот они сидят, играют игроки, да, там, случайно пропустил ход, да, имея камень, не сыграл. Вот, если, как бы, пара не жалуется, да, то можно предупреждением, как бы словесным предупреждением. А сколько раз можно давать предупреждение жёлтой карточкой? Один раз предупреждение, а второй раз уже штрафуем, как бы. Как в футболе. Да, как в футболе, да. Жёлтая карточка, это, ну, то есть это минус 40 очей. Красная карточка, она уже как бы более такая, да, вот, ближе к чёрной, но совсем таких, как бы, нет удалений. То есть это во время игры встал, ушёл человек, да? Ну, то есть он проявил себя некрасиво, как бы, по отношению к судьям и к своему напарнику. Ҭемыр Лакрба ихаҭа ачемпионат далахәуп. Убри аҟнытә ибзианы идыруеит адомино қәҿиарала ахәмарразы иахәҭоу азнеишьа. Акыр аинтерес змоу ари ахәмарра аҟны ахшыҩҵара акәу, қәҿиарала иуаԥыхьашәаны ишьҭухуа ахаҳә ахархәашьа акәу, аԥыжәара змоу ҳаилиркааит. Бывает иногда человек с лучшими камнями, хорошими камнями уступит человек, который, ну, играет не так, скажем, давно, не так хорошо за счёт того, что допустил, наверное, какую-то ошибку. Просто надо быть максимально сосредоточенными, ну, а везение, конечно, присутствует. Иҟоуп ацәажәарақәа 2016 шықәсазы Аԥсны адомино азы адунеи ачемпионат амҩаԥгара ҟалар шалшо, уи ахҳәаа ҟаиҵеит Ҭемыр Лакрба. Учитывая сегодняшние изменения в нашей стране, учитывая все сложности, которые существуют, в первую очередь руководство власти принимает данное решение. Если они посчитают нужным соизмерять в связи с расходами, соизмерять со всеми, ну, требованиями, которые существуют, то чемпионат, возможно, и состоится. Но я скажу так, на нашей земле за нас, без нас чемпионат мира никто не проведёт, потому что весь актив лучших игроков Абхазии находится в нашей организации под наименованием Федерация домино Абхазии. Хымш имҩаԥысуаз аицлабрақәа рлацәақәа рыла ҩыџьа-ҩыџьалатәи аиԥыларақәа рыҟны ахԥатәи аҭыԥ ргеит Ҭемыр Лакрбеи Станислав Касланӡеи, аҩбатәи Геворг Депониани Роберт Кеилиани. Адомино асразы Аԥсны иачемпионхеит Рудольф Лолуеи Алмас Габуниеи. Хаҭалатәи аиԥыларақәа рлацәақәа шьақәгылеит абас: ахԥатәи аҭыԥ Даур Мархолиа, аҩбатәи Константин Шьаҟрыл, Роберт Кеилиан Аԥсны дачемпионхеит. Агәаӡара аҳаблаҿы имҩаԥган Аԥсни Асовет Еидгылеи зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Роберт Делиниан ихьӡала ареспубликатә турнир. Ари аицлабраҟны еиҳа аԥыжәара згаз, ампыл зымпыҵаманшәалахаз иарбан командоу ҳанҵамҭаҿы. Роберт Делиниан иааӡахьан напылампыл асразы Олимпиа ачемпионцәа ҩыџьа. Иара Асовет мчра еизго акоманда азыҟаиҵон, иара убас Аԥсны напылампыл аҿиаразы илагала маҷым. Хыԥхьаӡара рацәала аҿар еиҵаиааӡахьан. Аицлабра аиҿкаара зыбзоуроу Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы аспорт аҟәша аиҳабы Жана Занҭариа илҳәеит Роберт Делиниан иџьабаа ахәашьара шыуадаҩу. Роберт Делиниан даара азыҟаҵаҩ бзиас дҳаман Аԥсны, Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ бзиа ҳахьӡ-аԥша имоуп, ииааӡақәаз даараӡа ирацәаҩны анапылампыласыҩцәа ҳамоуп. Абра иахьыхәмаруа иара иааӡамҭақәа аҷкәынцәа роуп зегьы. Роберт Делиниан дыԥсижьҭеи хышықәса ҵуеит, убри аахыс абри атурнир амшьаҳгеит амҩаԥгара азыҳәан. Абар уажәшьҭа хышықәсоуп Роберт Делиниан ихьӡала ареспубликатә турнир мҩаԥысуеижьҭеи, сынтәа уи иалахәын ԥшь-командак, Аҟәатәи, Гагрантәи, Аҷандарантәи, Ҷлоунтәи напылампыласыҩцәа. Атурнир мҩаԥысуан хымш, аӡбаҩ хадас дыҟан Руслан Саргәыш. Афинал аҟны еиқәшәеит Аҟәатәи акомандеи Аҷандарааи. 3-2 ҳәа имариам аиааира ааныркылоит Аҟәатәи акоманда анапылампыласыҩцәа. Аԥхьахә ҭыԥқәа шьақәгылеит абас: актәи аҭыԥ иаԥсахеит аҳҭнықалақь анапылампыласыҩцәа, аҩбатәи Аҷандараа, ахԥатәи аҭыԥ ргеит Ҷлоуаа. Наш тренер, он замечательный был, как тренер, как человек, он заслуженный мастер спорта, и заслуженный тренер СССР и Абхазии. И он нас воспитал такими, какие мы есть. Мы сегодня победили, игра была сложная очень. Но со счётом 3:2 мы выиграли. Мы не тренировались, мы старались, готовились к этому турниру. Поэтому такие результаты. Иалахәыз акомандақәа зегьы ирыҭан аԥхьахә бӷьыцқәеи ахраҿақәеи. Актәи аҭыԥ анызкылаз иранашьан еиҭаҵуа ахраҿа. Иара убас атурнир аҟны иалкааз ахәмарыҩцәа ирыҭан агәалашәагатә ҳамҭақәа. Иазгәаҭатәуп узыргәырӷьаша акы, 2015 шықәса инаркны Аԥснытәи ахацәа ркоманда хәмаруеит Краснодарантәи иреиҳау алига аҟны. Кәтол ақыҭан ииз Аԥсны аҵеи лаша, асахьаҭыхҩы, Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟи агерби аԥызҵаз Валери Гамгиа иԥсы ҭазҭгьы 70 шықәса ихыҵуан. Иара имш ира иазкны иқыҭан имҩаԥган Кәтолааи Џьгьардааи рҽыбӷаҟазаратә командақәа реицлабра. Абар, мышқәак роуп инхаз аҽыбӷаҟазаразы Аԥсны ачемпионат амҩаԥгара амш аҽнынӡа. Кәтол ақыҭа агәаны имҩаԥысуа ахәмарра аиҩызаратә еицлаброуп. Аҽыбӷаҟазацәа рыҽқәа адәы иахыргоит уҳәар ауеит ачемпионат аԥхьа. Џьгьардааи Кәтолааи реицыхәмарра изызку Валери Гамгиа 70 шықәса ихыҵроуп. Хорош, нету там, нету. 9-7 ҳәа Кәтолаа иааит. Ҽылаҵә еигәыдҵаҟны аҽыбӷаҟазацәа акыр аԥҟарақәа еиларгазаргьы, ахәмарра бзиа аазырԥшыз ыҟоуп. Аӡбаҩ еиҳа еиӷьны ихәмаруазароуп ҳәа дахәаԥшуеит. Аԥҟара еиларгома? Аԥҟара еиларгоит. Еиларгоит, иҵегь ихәмарроуп ашьабсҭеиԥш. Иааиуа ачемпионат аҿы шәгәыӷрақәа рыцышәԥылом. Даара ибзиоуп ҳгәыӷрақәа, ҳгәгьалауп, ҳнеиндаз ҳәа ҳгәы хыҵ-хыҵуеит. Аиԥылара аиҩызара ишатәызгьы, аҽылымпыл аҟны акомандақәа акыр еимаркит. Иазгәаҭатәуп Кәтолтәи аҽыбӷаҟазаратә команда ҩынтә Аԥсны ишачемпионхахьоу. Сынтәагьы ҳтәыла иачемпионхар наӡаӡа ақыҭа аҭоурых аҟны иаанхоит ахраҿ ахада. Ус иҟаларц азы ҳамчқәа зегьы еибыҭоуп, иҳәоит ақыҭа ахада. Сынтәагьы, Анцәа иҳәозар, ҳманшәалахозар, даҽазныкгьы аиааирагьы ҳгәы иҭоуп. Ҳгәы иҭоуп. Уи азыҳәан ҳцара еиқәшәоуп. Аҽыҭра ҳаргылеит, ари ижәдыруеит. Ари еиҳарак изыбзоуроу Беслан Аԥхазава иоуп, еиҿкааны измоу аҽыҩ ҷкәынцәа еиқәшәоуп. Маҭәала, аԥсуа ҵасла еилаҳәаны иҳамоуп, иԥшӡаны ицәыраҳгарц ҳгәы иҭоуп. Аҟазшьақәа иамоу убри ауп, аҽы ааӡаны ибзианы ианыҟаҵалак, уарманшәалоит иара. Аҽы иануааӡалак, ианбзиахалак, амч аноулак, уаргьы уарманшәалоит. Амашәыр алԥха рыманы, агәабзиара рыманы, ихәмарыртә еиԥш аамҭа бзиа Анцәа ирҭ. Кәтолтәи аҽырҩырҭа азааигәара анышә иамадоу Валери Гамгиа дпатриот дуун, дуаҩы цқьан ҳәа азгәеиҭоит иара иҭынха, аицлабра иахәаԥшырц иааиз аиҳабы. Шәара шәиҭынхацәоуп, ҟазшьа ҷыдақәас иулазеи уаҩык иаҳасабала? Валерик аҟазшьа бзиақәа иман. Валерик иажәа цқьан, иуаҩра цқьан. Абри ашьаҭанра иҭахӡамызт, ауаҩы амаҵ дижьо, егьиуа ауаҩы иҭахӡамызт. Иара иашаҳәара бзиа ибон. Шаҟа днаскьаны дивагылом. Аразы Аԥсны ачемпионат ҳалацәажәарц астудиахь ааԥхьара иаҳҭеит Аԥсны аҽыбӷаҟазаразы афедерациа ахада Аслан Камлиа. Бзиала шәаабеит. Бзиала шәнеиуан. Аслан Иснаҭ-иԥа, шәгәы ишԥаҭоу Аԥсны аҽыбӷаҟазара азыҳәан ачемпионат амҩаԥгара? Сынтәа ҿыц иалажәгалаз, насгьы шаҟа команда алахәу, аԥҟарақәас иаԥшьажәгеи, убри атәы шәаҳзалацәажәар ҳҭахуп. Ну, раԥхьа инаргыланы ишәасҳәар исҭаху убри ауп. Ҽаанбзиала Анцәа шәнеишьҭаат, аныҳәа алԥха шәыманы Анцәа шәҟаиҵаат, аиааира мшы жәго, абзиара шәыманы Анцәа иҟаиҵаат, Аԥсны хынаӡааӡо, есымшаларгьы агәырӷьарақәа, абзиарақәа ҟало Анцәа иҟаиҵаат. Аамышьҭахь ус шәасҳәоит, ҽыбӷаҟазара ачемпионат имҩаԥаҳгараны иҟоу октиабр азы, ачисло 4-5 рзы, убас иаҳгәы иҭоуп, еиҿкааны. Сынтәа ачемпионат рҽаладырхәит ԥшь-раионк. Ԥшь-раионк. Аҟәа раион, вот, Очамчыра раион, Гагра раион, Гәдоуҭа раион. Ԥшь-командакны рҽаладырхәит ачемпионат. Вот. Нас ҳаԥыхьа ус иӡбны ирымоуп Тҟәарчалаагьы, иҵегьы иҳацларыз аҳа, Тҟәарчал акомандагьы иҵегьы ҳацлар. Саԥылоит, аха Тҟәарчал аиԥыларақәа шәыман мызқәак раԥхьа, убри ишәцәажәаз, еилызшәахаз акоманда сынтәа иқәгылоит ҳәа агәаанагара рыман, аха изалымшаӡеит. Ирзалымшаӡеит, хәыҷынӡарак аҽеиҿкаарақәа ирзеиҿымкааӡеит хәыҷынӡарак. Ҳара убра ҳҩеины афедерациа ҳанеи, ҳарҭ ҩ-ҽык подаркас ираҳҭеит. Агәыблыра хәыҷынӡарак азыркратәы аҽыбӷаҟазара. Убас ажәа ҳарҭеит, ҳаԥыхьа уажәааны, ҽаанбзиала ҳшәылахәхоит ҳәа абас ҳарҳәеит. Вот, дара аҷкәынцәа нас Тҟәарчал ус ргәы иҭакны ирымоуп. Са сгәы иаанагоит, ҳаԥыхьа иҳалахәхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳгәыӷлап ҳаԥхьаҟа иаҳбап адәаҟны ҳәа. Да. Ачемпионат апрограмма шԥашьақәгылоу, иарбан хкқәоу ицәырыжәгар ишәҭаху? Ачемпионат иахьӡи, аԥсуа ҵас аҽырхәмарра, нас аҳәаҟьара, вот, нас ампыл асра, аҵәеигәыдҵа, уи аҽырҩра. Вот абарҭ, ҩымш ирылагӡаны. Ҩымш рыла ҳахьӡар ахәҭоуп. Имҩаԥысраны иҟоу аҽырҩраҿы иарбан ҽырҩрақәоу зыхьӡала ишәырҩуада, апрограмма ишԥарбо? Ҳарҭ сынтәа 11 заезд аҽқәа ҳарҩуеит. ԥшь-раионк рыхьӡала аҽқәа ҳарҩуеит араион цыԥхьаӡа. Иара зегь раҵкьыс уажәы, нас ҳарҭ традицианы, аҽыбӷаҟазараҿ традицианы иҳамоуп, ҳаԥхьатәи ҳпрезидент ихьӡала, ахьымԥшра ҳзаазгаз ҳпрезидент Багаԥшь ихьӡала, иахьатәи ахантәаҩы ҳпрезидент Хаџьынба ихьӡала, хпрезидентк рыхьӡала аҽырҩра абас имҩаԥаҳгоит. Аамышьҭахь ҳарҭ нас аҽыбӷаҟазаҩ адунеи ихынаӡааӡо ирдыруа Харлам Симониа ихьӡала аҽырҩра ҳамоуп, Денис Ҭаргәыш ихьӡала аҽырҩра ҳамоуп. Абас 11 ихьӡы аҽырҩра мҩаԥаҳгоит, 11. Нас агоскомспорт ихьӡы Аԥсны ахантәаҩы Виталиевна лааԥсара ӷәӷәоуп иахьа иҳадҵаны. Аҽыбӷаҟазараҿы нас ицәгьоуп, акәамаҵамақәа даара ирацәаны иамоуп. Аха дмаашьаӡыкәа, абыржәы иахьагьы, иацгьы, иацбыцгьы абри ҳазегьы, абри ҳпрограмма аҟаҵара рызегьы зыбзоуроу лара лоуп рызегьы. Лааԥсара ӷәӷәоуп, иҭабуп ҳәа сара ҷыдала убас исҳәоит, госкомспорт иҭабуп ҳәа расҳәоит сара. Аҽыбӷаҟазара амҩаԥгара аимак-аиҿак ацуп, аҟыҟ-ҿыҟ ацуп, убри сынтәа аԥыхра азыҳәан ишәҳәарц ишәҭаху, алеишә, аҽыбӷаҟазацәа рхымҩаԥгашьа иахәҭоу аамҭа аҟны адәашҟа рцәырҵруама, иара абри аицлабра даара хәыҷык еснагь бжьқәа рацәаны иацуп, убри аиқәыртәара азыҳәан ишәгәеиҭеит. Уи зныкымкәа ҳаицәажәахьеит, еибаҳҳәахьеит, аха ари кәамаҵама даара ирацәаны иамоуп. Дара аҽыбӷаҟазаҩцәеи ахантәаҩцәеи уиаҟара акылԥшаауа иашьҭаӡам. Рызегьы иҟазҵо абри ауп. Рқьаф ҟаҵаны, ижәны иаауеит, иҽаҵыхәа хоуа издыруам, ахы хоуа издыруам, сҳәашьак алашәа иҟоуп, аха аӡәк иҳәан, аӡәк лҳәан ҳәа дааны рызегьы абас еимаркуеит. Дара аҽыбӷаҟазацәа дунеихаан акызаҵәык еимаркӡом. Аха сынтәа ҳарҭ афедерациеи Госкомспорти убас еибаҳҳәеит. Ҳаарыԥхьан, апредставительцәа ҳаарыҳәан, аҳәара ҟаҳҵеит. Араионгьы ҳрыҳәоит иҵегьы, иҟалозар ауаа рмышьҭоу, изакәызаалак вопроск иааҟало апредставительцәа ааины, бас еиҿкааны, ҳара ҳхала ҳаицәажәаны, бас еиҿаҳкаауа ус ҳаицәажәеит, иаҳзыҟаҵар иҭабуп ҳәа расҳәоит, иара ҳара егьыԥхашьароуп ауаа ҳахәаԥшуагьы, ҳасасцәа аауеит, ҳауаажәлар рызегь ааиуеит, абни ҳаимак-еиҿакрақәа рызегьы ԥхашьарахоит. Иҟалозар абра рызегьы абра иаҳзыӡырҩуеит ателехәаԥшраҿы. Аҳәара ҟасҵоит ауаажәлар рҿы, иҟалозар ахьпату ақәҵаны, амҩаԥгара азин ҳарҭаразы ҳәа аҳәара ҟасҵоит, апредставительцәа роума, араион аума, абарҭ рызегьы абас аҳәара рзаҟаҳҵоит, афедерациагьы, Госкомспортгьы абас аҳәара ҟаҳҵоит. Џьума Габуниа еиҳабыс дыҟоуп, аӡбаҩ аиҳабы, егьырҭ аӡбаҩцәа рызегьы афедерациа иалахәу аҷкәынцәа роуп рызегьы. Аҽыбӷаҟазара аԥхьаҟатәи аԥеиԥш ҳалацәажәозар, иаҳцәыӡхьоу абри олимпиатә спорт хәмарра ауп иара, убрахь анеира азыҳәан аконкур ҳәа иҟоу аԥара, аҽырԥара, троеборие, убарҭ рырҿиара азыҳәан афедерациа хахь иаго арбан планқәас иамоу шәаԥхьа? Планқәас иҳамоу рызегьы знапы ҳану иахьа Харлам Симониа иоуп, рызегьы. Анрагьы абрагьы абри аконкур аҿы ҳазхәаԥшуа иара иоуп иҳамоу. Ажәа ҳаиҭеит, сшәыцхраауеит иҳәеит. Рызегьы еиҿкааны, егьырҭ ҳара афедерациа иҳалшо ҳивагылоит, еиҿаҳкаауеит, хәыҷынӡарак мҩа хәыҷык ҳаиҭар, ауаа рҿы ҳкылсратәы ҳауп, ҳацәгьаӡам, лаҳаӡы, ахәҷы спортбаза еиҿаҳкааит. Ахыртрагьы абыржәы иаҳгәеиҭоуп, ахыртра. Убри еиԥш араионқәа дус, раион цыԥхьаӡа абас конноспортивный, детская конноспортивная школа ҳәа иоу, абас ихыртны ус иаҳгәеиҭоуп. Хәыҷык ахәыҷқәа ирбар ҳҭахуп, ирҵар ҳҭахуп, иаҳцәмыӡразы ҳәа, абри аҽыбӷаҟазара ҳцәмыӡразы ҳәа, абарҭ ахәыҷқәа ҳааӡоит ҳәа ҳаҿуп. Октиабр 4-5 рзы имҩаԥаҳгоит Аԥсны ачемпионат аҽыбӷаҟазара. Иҟалозар, агоскомспорти, афедерациеи, Аԥсны Афедерациеи аҳәара шәаҳҭоит. Шәаҳзааи, аҽыбӷаҟазараҿы аныҳәа ахьмҩаԥаҳго, шәгәы иаахәаратәы, ҽаанбзиала шәнеиратәы, абас иԥшӡаны имҩаԥаргт ҳәа ҳзышәҳәаратәы, абас имҩаԥаҳгоит аҽыбӷаҟазара, уа бзиала шәаабеит, ҽаанбзиала шәгәырӷьаҵәа шәнеиаат. Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациа абзоурала, аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы абзоурала, еицхраауаз зегьы шәыбзоурала ачемпионат бзианы ишахәҭоу имҩаԥысп ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Ҳарҭ ҳтелехәаԥшра ахьӡала, астудиа «Аспорт адунеи» ахьӡала, аусзуҩцәа рыхьӡала ишәзеиӷьаҳшьоит. Аманшәалара, иҟало ҳбап. Иҭабуп даараӡа, шәҳарԥхашьоит ҳәа сгәы иаанагом, абзиара шәыманы Анцәа шәҟаиҵа, ҽаанбзиала Анцәа шәнеишьҭааит, абзиара шәымазаап. Аҽыццышәқәа ршьамхы аӷәӷәара, аҽырҩра, аҽыбӷаҟаза аилҟьа-еилӷәыцәра, аҵәеигәыдҵа, аҽыкәараҵа, ачаган ахархәара, аҽылампыл, аҳәаҟьара, аԥсуаҵас аҽырхәмарра, аҭарчеи. Абарҭ аԥсуа традициа ҽыбӷаҟазаратә хәмаррақәа октиабр 4-и 5-и рзы Бзыԥҭатәи аҽырҩырҭаҟны. Ишәеишәмыжьын Аԥсны ачемпионат. Агәаӡара аҳаблаҿы имҩаԥган Аиааира амш иазкны абокс азы Аԥсны аԥхьахәагаразы иаарту аицлабра. Уи рхы аладырхәит Аԥсны ақалақьқәеи аҳаблақәеи рҟынтәи аспортсменцәа. Еиуеиԥшым акапантә категориақәа ирыҵаркуа рыбжьара имҩаԥган 32 еиԥылара. Урҭ рҟынтәи аиааира згаз аҭаҷкәымҟьаҩцәа ртәы ҳанҵамҭаҿы. Агәыӡера имҩаԥгаз абокс азы аицлабра Аиааира амш иазкын. Аиндаҭларақәа еиҿыркааит Аԥсны абокс азы афедерациеи абокс арҿиаразы Москватәи аилазаара БрусБокси. Урҭ ԥхьаҟа иазгәаҭан ирымоуп ари аҩыза аицлабрақәа ҳаԥхьаҟагьы Агәыӡера имҩаԥыргаларц. Данное мероприятие, которое проходит сейчас, лично я уже оцениваю состоявшимся. Оцениваю состоявшимся по горящим глазам мальчишек, которые, даже проведя бой, никак не выключаются с процесса. Без малейшей толики усталости они поддерживают искренне, совершенно с какой-то детской непосредственностью своих товарищей, находящихся в ринге. Сегодня это их праздник. Компания «Брусбокс» планирует сделать этот чемпионат ежегодным. Это будет наш вклад в здоровое, спортивное и, что немаловажно, светлое будущее Республики Абхазия. Аиндаҭлара ӡбаҩхадас иҟан аҳәынҭқарратә категориа змоу аӡбаҩцәа Ҳаразиа Леониди Альберт Ексузиани. 2004, 2005 шықәса рзы ииз Леон Абгаџьаи Саид Гамесиони реиԥылараҟны еиҭахоит. Аспортсменцәа зегьы аиааира аԥхьа ахәҭыԥқәа агара рҽазҵәылхны иашьҭан, аха аспорт аҟны ишдыру еиԥш, аӡәы даиааиуеит, аӡә даҵахоит. Аспортсменцәа аринг аҟны инеиаанӡа ироуан разыҟаҵаҩ иҟынтәи адҵақәа, абжьгарақәа. Аиԥылараҟны урҭ реиҳараҩык рԥышәа маҷӡакгьы ахархәашьа иақәшәон. Аҟәатәи акоманда азыҟаҵаҩ Давид Аҩӡба ҳанеицәажәоз иҳәеит, аспорт аганахьала имҩаԥгоу аиҿкаарақәа маҷӡам, аԥхьаҟагьы ацҵалатәуп, ари раԥхьа инаргыланы агәабзиара иахәҭакуп, убри аҟынтә аҿар адыԥхьалатәуп. Можно ли проводить такие турниры и в будущем тоже? Да, обязательно. И не только в Гулерипском районе. Желательно это делать во всех районах, городах, потому что спорт, дети должны любить спорт, ходить на спорт. Практически каждый год растет новое поколение. Старое остается, конечно, но много очень малышей. И вот на них тоже будем делать ставки. Ақәԥаҩцәа ракәзар, иԥшуп ргәы хыҭ-хыҭуа аринг ахь ҳанбацәырҵуеи ҳәа. Араҟа иҟан раԥхьаӡа акәны аиндаҭларақәа ирылахәыз, иара убас атурнир дуқәа ирылахәхахьоугьы, ареспубликатә турнир иалахәыз Денис Кәтелиа, убарҭ дыруаӡәкуп. Шәааҵуеи абокс ахь уныҟәоижьҭеи? Шықәсык ҵуеит. Нас абри шықәсык иалагӡаны уҽруӷәӷәахьоума уара абри еиԥшу, ма еиҳау атурнирқәа рҟны? Чемпионат Абхазиа аҿынгьы сҽаласырхәит. Исҭахуп сбоксиорхарц. Денис Саргәыш борьбала дчемпионуп, саргьы исҭахуп бокс ала счемпионхарц. Ныҳәак еиԥш имҩаԥысыз аицлабра хыркәшан, ихыркәшахеит имҩаԥысыз аиндаҭларақәа традициак иаҩызаны, ҳаԥхьаҟагьы ҳаҭаап ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Аԥсны ашьапылампыл асразы ачемпионат 12-тәи аикәшараҟны аиԥыларақәа хыркәшоуп. Ареспублика астадион аҟны еиԥылеит Аҟәатәи Нарҭи Гагреи. Урҭ рыхәмарра алыҵшәеи ачемпионат акомандақәа реишьҭагылашьеи ҳанҵамҭаҿы. Аӡбаҩ ишәыршәырбжьы ашьҭахь 5 минуҭк ааҵуан Гагра арыхәмарҩцәа ажәылара мҩаԥыргеит. Ампыл-амба аҭыршәаразы аҭагылазаашьа иоуит 10-тәи аномер Леон Кетиа. Аҟәатәи ашьапылампыласыҩцәа егьа ажәыларахь еихозаргьы, Гагра рыхьчаҩцәа рыҵла бзианы инарыгӡон. Леон Кетиа Нарҭаа рыхьчаҩцәа аҭак риҭомызт, еиҳа-еиҳа ишәарҭоу аҭагылазаашьақәа аԥиҵон. Ажәылаҩ иманшәаланы изаарыцәшәаз ампыл хыла дасны Нарҭаа рымба ампыл ҭаиршәуеит. Асасцәа лассы-лассы Нарҭаа рымба аҿаԥхьа иҵарыз ажәыларақәа мҩаԥыргон. Урҭ ирылҵшәаны Сергеи Зангариев Нарҭ амбахьчаҩ игәиҽанӡамкәан ампыл данас иҭаиршәуеит даҽа мпылкгьы. Актәи аӡыбжа иалагӡаны Нарҭаа егьа рҽазыршәазаргь алҵшәа рзымԥсахит. Аҩбатәи аӡыбжа Аҟәатәи Нарҭ еиҳа рҽеизыргеит, амба аҿаԥхьа ишәарҭоу аҭагылазаашьақәа аԥырҵон. Аха Гаграа ржәылаҩи рыхьчаҩбжеи еицыхәмарны ркоманда даҽа мпылк рзааргоит, иҭаиршәуеит 21-тәи аномер Русҭам Кәакәасқьериа. Аицлабра анҵәамҭазы Нарҭаа амба ампыл ҭадыршәуеит, аха аӡбаҩ иалаимҵит, избанзар Нарҭ ашьапылампыласыҩ иахьыхәмартәымыз аҭагылазаашьа дҭагылан. Ахәмарра хыркәшахоит 7:0 ҳәа Гагра риааирала. Аԥсны ашьапылампыл асразы ачемпионат 12-тәи атур аихшьалақәа абас иҟоуп. Актәи аҭыԥаҿ Гагра, урҭ ирымоуп 30 очко, аҩбатәи Афон, 28, Риҵа акоманда иамоуп 21 очко, аԥшьбатәи аҭыԥаҿ Аҟәатәи Нарҭ, 19 очко, Абаза Гәы ахәбатәи аҭыԥаҿ, 14 очко, Очамчыратәи Ерцахә, 12. Атурнир еихшьала аҟны аҵыхәтәантәи аҭыԥ ааннакылоит 4 очкок аманы Галтәи Самурзаҟан. Октиабр 4 асааҭ 16 рзы ареспубликатә стадион аҟны имҩаԥгахоит еизгоу Чачынтәылатәи Аԥснытәи ршьапылампылтә командақәа реиҩызаратә еиԥылара. Уи Аԥсны ахақәиҭра 21 шықәса ахыҵра иазкуп. 4 числа в 4:00 будет игра национальная сборная Абхазии или молодёжная сборная Абхазии, там тренера определятся, с национальной сборной Чеченской Республики. Будет здесь матч, посвящённый ко Дню Победы. Это будет большой праздник. Мы будем поздравлять героев Абхазии, ветеранов войны. Всех будут, в перерыве будут играть. У нас дети будут играть, плюс инвалиды двухсторонне сыграют, чтобы показать, насколько мы во всех направлениях стараемся, и плюс молодёжи показать, что люди даже на одной ноге могут заниматься там без руки большим футболом. Да, да, да. Республиканский стадион в 16:00, в 4 часа. Да, в 4 часа, да. Пользуясь случаем, всех любителей футбола и всех граждан Абхазии хочу пригласить ко Дню Победы, посвящённому матчу, на наш республиканский стадион в 16:00. Прошу, приходите все в гости. Ҳтәылаҟны еиуеиԥшым аҿар амҩа иану аспорт хкқәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы аикидо. Ауаҩы имч-илшеи идоуҳаи ахархәара ахьилшо спорт хкуп. Ааигәа Аԥсны иааны иҟан аикидо азҟазацәа. Урҭ араҟа имҩаԥыргон уи зҽазыҟазҵо рзы абжьгарақәа. Ҳахәаԥшып адырраҭара «Шьыжьбзиа, Аԥсынтәыла» акорреспондент Кама Адлеиԥҳа лынҵамҭа. Ари ижәбо аелементқәа рхы иадырхәоит аикидо ҳәа изышьҭоу аспорт хкы аҿы. 10 шықәса раԥхьоуп ҳара ҳҿы ианаартыз ари аклуб. Доминик Пьер, Патрик Орт, сыԥхьеиԥш сынтәагьы иааит Аԥсныҟа, абзиабаҩцәа иддырҵарц иҷыдоу аелементқәа. Идея у нас состоит в том, что такие ежегодные мероприятия устраиваются для повышения популяризации этого древнего самурайского искусства, для аттестации, для повышения квалификации, для повышения мастерства всех тех, кто занимается по всему миру. Аикидо. Иаанагои ари ахьӡ? Иагьызхәыцда ари аспорт хкы? Аҭоурых иаамҭоуп. Аи иаанагоит акахьы анеира, ки адоуҳатә енергиа, до амҩа. Ажәакала, доуҳала уахьыӷәӷәахо акахьы унеирц азы амҩа иалухыз аҵыхәанӡа уанысроуп. Аҭоурых ишҳанаҳәо ала, иара аԥҵан ар арӷәӷәаразы, абаҩқәа арҵәразы. Так что там, наверное, несколько сотни лет назад они использовали с реальной опасной там это. Аикидо ашьаҭақәа Иапониантәи ауп ишаауа, иаԥызҵазгьы Мори Хуэбан иоуп. Ҳара ҳҿы 10 шықәса раԥхьоуп аларҵәара анаиуа ари аспорт хкы, есааирагьы ахаҭабзиара ҳаракхоит. Уи зыршаҳаҭуа фактуп азыҟаҵаҩ дуцәа ахьаҭаауа Аԥсны. J'ai été invité par Ruslan. Я был приглашен Руслан, президент Федерации айкидо Абхазия, pour venir pratiquer l'aïkido ici, чтобы практиковать айкидо здесь, proposer, disons, l'enseignement que nous avons и предлагать учения, которые у нас имеются, à son groupe de специально для абхазского группы. Афильм аганахьала аҷкәынцәеи аҭыԥҳацәеи ргьамақәа уамак еиԥшым. Аӡӷабцәа алакәҟьашьа змоу ирыхәаԥшуазар, афырхацәа еиҳа рхы адырҳәалоит абоевикқәа. Стивен Сигла дактиоруп, дыззымдыруа дыҟамзар ҟалап, дахьыхәмаруаз ифильмқәагьы убас, саргьы исгәалашәоит ԥыҭк. Изныкымкәа ахәыҷқәа рҟынтә исаҳахьеит ас еиԥш иҟоу азҵаара: Стив иҟаиҵо атрюкқәа ииашаҵәҟьоу, мамзаргьы ихаҭыԥанцәа аӡәы инаигӡоу ҳәа. Стивен Сигла ихаҭа инапы алакуп ари аспорт хкы. Араҟа аццакра ҟалаӡом, избанзар амашәыр ахылҿиаар ҟалоит. Know how to kill somebody with a wooden stick. Когда вы знаете, как вы можете убить человека с деревянной палкой, and you work on it in the dojo with your friends, и когда ты работаешь над этим внутри доджо с твоими друзьями, it must be a lot of self-control. Должно быть очень большой там этот self-control, ну, общий содержание. Okay, understand. Thank you very much. Аԥсны фымҭак имҩаԥыргоит ас еиԥш иҟоу афестивальқәа. Агәра ргоит есааира ахәыҷқәагьы адуцәагьы рхыԥхьаӡара ишацло. Глава молодёжи спорта и Федерации айкидо Абхазии, значит, уже шестой раз организовывается на территории парка Валерия Баграта фестиваль боевых искусств. Очень много у нас желающих заниматься, очень много детей. Всех очень рады видеть. И с большим удовольствием мы стараемся сделать так, чтобы всем было удобно и приятно. Со скольки лет вы ведёте? С 6 лет. Аспорт хкқәа жәпакы рыла ишьақәгылаз анҵамҭақәа рыла еиҿкаан уахатәи ҳапрограмма, абри ала ихыркәшоуп. Абзиараз, аҵх алҵха.